Sekarang kita pasang bak pada mesin jahit. Engkolnya dulu kita kencangkan dahulu. Posisinya jangan terlalu atas, jangan terlalu bawah, jaraknya 1 jari lah kira-kira. Ini batu senggolan, masukkan pada engkol tadi, kencangkan bautnya. Sudah kencang, lalu masukkan pada engkol as yang ada di bak. Rata lah. Harus rata ya, supaya kita nyaman nih untuk senggolan. Sesuai keinginan. Sesuai keinginan. Kalau udah pas, kencangkan. Kalau serasa sudah pas, kencangkan lagi. Sampai kencang, jangan kendor. Sampai kencang, jangan sampai kendor. Nah, bisa membalik. Fungsinya buat angkat sepatu. Ini fungsinya buat angkat sepatu. Ini payungnya masukin. Payung jangan lupa masukin, tanpa ini sepatu nggak usah angkat. Nah, kita tekan, nah atas naikkan, ya kan? Nah itu gunanya angkat sepatu. Payung ini wajib dipasang, kalau nggak minyak keluar, sepatu nggak bisa angkat. Minyak sebelum mesinnya naik, taruh dulu minyaknya di sini ya. Begitu caranya. Seperti ini kita pasang, tinggal naikin ke mesin. Sekian, terima kasih. Polinya jangan terlalu mepet ya, jaraknya ya. Nah, di sini ada noknya atau cowakan sedikit di sininya. Salah satu baut harus kena cowakan ini. Salah satu bautnya, ya kan di sini ada lubang, ada baut, harus kena Cowakan salah satu. Yang mepet usahakan rata dengan baut. Nah, jangan terlalu mepet. Rata dengan baut. Usahakan rata dengan baut ini. Baut yang di sini usahakan lewat dikit itu tidak masalah. Kencengkan 2 baut yang ada di situ. Cowakannya seperti ini tuh, ada cowakannya, jelas gak? Nah ya, ada cowakannya, jelas kan? Ya seperti gitu ya. Yang penting bautnya ada lubang pada baut, masukkan di sini ya.